Chwng jotono sai mano, chini bubagra tabuk belai kheno sak hamya o kwlaijak. Aboni bagwi chini kha kaham lukurok belai kheno kha dukhu nanglaijak tei bini wngwi bebakno surilaijak. Phaidi aboni bagwino tini kok thaisa thainwi salaianw. Phiya tabuk baksa baksani khugo sama khwnao, rajani bongso bisi din banchiya hwnwi. Phiyaba o kokrokno chwng uklogo toni laiwi, bwskangni bagwi se chwng, bini sak langmani bagwi se chwng, chini bubagrani bagwi chwng Kaitorni thani yapharwi suri laianw. Kaitor khlai maya mungsabo kwrwi, aboni bagwi norok jotono no ang koio tei norok bebakno suri baikha. Bubagrani sak langma datino hamwi bachanai hwnwi, tamni hwnba chini sago poito, o poito tongnani nango, aboni bagwi ang poito khlaio, bubagrani sak langma datino hamwi phaithung tei bini sak langma datino hamwi manthung. Bubagra chwngno bwkha bai hamjago, a bagwi phaidi chwngbo bini mungwi Kaitorni thani bwkha baino yaphar laianw, bini sak langma daktino hamthung hwnwi. Tei chini Kaitor bo bono naikolnai tei bini sak langmano hamrinai hwnwi ang poito khlaio, tei bo daktino hamwi manthung.